Pnawn da bawb, croeso mawr i chi gyd yma i un o ddigwyddiadau gwyl Gerallt eleni, neu'r Llwyd Fest, fel mae Tom Morris, anwylgyfaill i Iwan Llwyd wedi bedyddio'r wyl ar gyfer eleni. Fi sy'n cael y fraint rwan o gyflwyno Dr Manon Wynn Davies i chi. Croeso mawr i ti, Manon. I'r rhai ohonych chi sydd falle ddim yn gyfarwydd efo hi, mae Manon yn dod o Lanfair Pwll yn wreiddiol, ond mae hi bellach wedi ymgartrefu yn y ddinas fawr yng Nghaerdydd, lle mae hi'n gweithio i Gomisiynydd y Gymraeg. Mi gwblhaodd ei doethuriaeth yn 2016, a astudiaeth o waith y diweddar brifardd Iwan Llwyd oedd hwnnw. Ac mae hi wedi cyhoeddi'r rhannau o'r gwaith ymchwil mewn ambell gyfrol a chylchgrawn. Cyn i ni gael clywed gan Manon, dwi jyst eisiau sôn wrthoch chi sydd yn gwylio lle. Os ydy unrhyw un yn cael trafferth technegol, mae pob croeso i chi gysylltu hefo barddas trwy Facebook neu Twitter, neu os e-bostwch chi marchnata@barddas.cymru, mi ro'n ni'n gorau glas i'ch helpu chi. Does na ddim modd i chi fel gwylwyr siarad lle yn ystod y digwyddiad yma, na ganfon neges uniongyrchol at Manon, ond os welwch chi y blwch bach Q&A, os da chi ar Zoom, mae pob croeso i chi holi cwestiwn i Manon yn fanno, a mi ddewn ni nôl at y cwestiynau hynny wedyn ar ddiwedd ei chyflwyniad hi. Mae gennau cwpl o hysbysiadau i roi os gai cyn i ni gychwyn hefyd. Ar Rhagfyr y trydydd am 5 o'r gloch, mi fydd ein Aneirin Caradog ni, Doctor Aneirin Caradog i ddeud yn iawn, yn sgwrsio, yn rhoi darlith fach o dan y teitl Bu'r iaith hon rhwng Brythoniaid, Golwg ar y gynghanedd yn Llydaweg. Mae'r digwyddiad yna wedi ei drefnu gan y Ganolfan Uwch-Efrydiau Cymreig a Cheltaidd. Rhagfyr y degfed wedyn am 6 o'r gloch, mae cyhoeddiadau barddas yn lansio y gynghanedd heddiw gan golygwyr Aneirin Caradog ac Eirig Salisbury a Mererid Hopwood fydd yn ei holi hwythau. Rhagfyr 17 wedyn, am 7 o'r gloch, mi fydd cyhoeddiadau barddas yn lansio llyfr bach nadolig, a Elinor Wyn Reynolds ydy y golygydd y llyfr yna, a mi fydd hi yno ac eraill yn ystod y lansiad. Os da chi wedi colli unrhyw un o'r manylion hynny, na phoener, mi fydd popeth ar y wefan cyn bo hir, sef barddas.cymru. Dwi'n mynd i gael heg rwan, a'ch trosglwyddo chi i Manon Wynn Davies. Dwi'n mynd i ddiflannu, mi fydda i dal yma yn y cefndir, a wedyn Manon, diolch yn fawr i ti. Diolch yn fawr iawn, Alaw. A diolch i barddas hefyd am y gwahoddiad i gael rhoi'r darlith yma i chi pnawn 'ma ac am gael bod yn rhan o wyl Gerallt leni. Mae wastad yn braf cael esgus i droi yn ôl at waith Iwan Llwyd, a pha well ffordd o gofio amdano fo leni ynde, na mynd yn ôl i ddarllen i farddoniaeth o. Allai ddim deud mod i erioed wedi cyfarfod Iwan tra roedd o'n fyw, ond rhaid i mi gyfadda na nes i erioed dimlo hynny yn rhwystyr chwaith wrth i mi wneud yn waith ymchwil. O gyd fyw efo'i waith o am 2 blynedd a hanner, mi o'n i'n teimlo mod i'n dod i'w nabod o fesul cerdd, fesul ysgrif neu gan, ac yn dod i wybod am ei farn o am yr hyn a'r llall. A dwi'n meddwl i fod i'n deg deud hefyd bod holl gynnyrch Iwan yn farddoniaeth, yn ysgrifa, cneiria caneuon, yn agor y drws yn weddol lydan ar ei gymeriad o. Yng ngobaith i am yr hanner awr nesaf yma rwan ydy trafod rhai o themau gwaith Iwan a rhoi blas i chi o'i farddoniaeth o. Daliwch efo fi tra dwi'n rhannu fy sgrin rwan. Cafodd Iwan ei alw fwy nag unwaith yn fardd ei genhedlaeth. Robert Rhys oedd y cyntaf i'w fedyddio fo felly mewn adolygiad yn 1998,
lle disgrifiodd o Iwan fel bardd mawr ei genhedlaeth. Mi ddywedodd Dafydd Morgan Lewis wedyn yn 2007 wrth adolygu cyfrol arall ganddo fo, nad oedd y gyfrol honno ond yn cadarnhau safle Iwan Llwyd fel pennaf fardd ei genhedlaeth yng Nghymru. Roedd galw Iwan yn fardd ei genhedlaeth yn dipyn o ddeud ac yn tam perthyn i do mor ddisglair o feirdd, ond nas na neb rioed ama y datganiad hwnnw. Yn hytrach mi ailadroddwyd y sylw mor aml nes i'r disgrifiad gael ei hoelio wrth enw Iwan a neb arall. Un peth sy'n sicr, roedd gan Iwan ddawn i fynegu pethau weithiau sut i hwnt i fynegiant, i botelu naws a theimlad cyfnod penodol, ac roedd o'n gallu gwneud i ni rannu gweledigaeth neu brofiad yn fyw iawn. Roedd Iwan yn credu'n gryf fod gan feirdd swyddogaethau penodol, a rheini'n hen swyddogaetha oedd yn perthyn i feirdd drechelwyr a'r cywyddwyr gynt. Rhaid oedd teithio a chyrchu cynulleidfa, roedd cofnodi digwyddiadau o bwys yn bwysig, a rhaid oedd ysgrifennu yn ôl gofynion y cyfnod. Rhaid oedd diddannu, sylwebu a chynghori, a rhaid oedd lleisio hanes pobl. Roedd o hefyd yn credu fod gan farddoniaeth rym arbennig, ac roedd o'n falch o'i alw ei hun yn fardd, fel y dudodd Emyr Lewis amdano fo unwaith. Roedd Iwan yn fardd, doedd dim amau hynny, ac mi roedd yn falch o hynny. Ni pherthynaidd o'r duedd i fod yn ddiymhongar am y ffaith hon, yr alwedigaeth hon. Cyhoeddai hynny'n llafar, a seirai hynny hefyd am y rhai a gadwai gwmni iddo. Da ni'n feirdd byddai ei sylw ar bob math o achlysuron. I fod o'n pwysleisio dro ar ôl tro fod angen i farddoniaeth Gymraeg fod yn rhywbeth dealladwy, yn rhywbeth normal i bobl gyffredin, ac ar yr un pryd yn pwysleisio y syniad mae pobl gyffredin ydi beirdd yn y bôn, mae'n amlwg fod Iwan yn mwynhau'r syniad yma o fyth y bardd hefyd. Y syniad fod yna ryw ora arbennig i fardd ac i farddoniaeth. Mi ddudodd o un tro wrth gael ei holi yng Nghylchgrawn Taliesin. Mae myth y bardd wedi gafael yn dyn yn ychymyg y Cymru o'r cyfnod cynharaf. O chwedl Taliesin i chwedl Dylan Thomas, mae'r ddelwedd o'r bardd wedi ei thrawsffurfio a'i hail greu i ateb amgylchiadau a dyheadau'r oes. Gallwn ni ychwanegu enwau rhai fel Aneirin, Dafydd ap Gwilym, T.H. Parry Williams a Waldo at y rhestr o feirdd sydd bellach yn rhan o'r myth. Ac erbyn hyn, synnwn ni ddim fod enw Iwan ei hun ar y rhestr hefyd. Roedd o'n fardd o'i goryn i'w sawdl, y mwynhau teithio fel y byddai'r cywyddwyr ni'n neud ar eu teithiau clera, ac roedd o'n ymwybodol iawn i fod o'n rhan o hen draddodiad barddol yng Nghymru. Roedd o'n hyddysg iawn yng ngwaith y cywyddwyr hefyd, ac yntau wedi derbyn gradd MA am ei waith ymchwil i noddwyr y beirdd yn Sir Gaernarfon. A threiddiodd delwedd swyddogaethau a cherddi'r cywyddwyr i'w fer nes dod yn rhan ohono fynta. Roedd Iwan yn fardd toreithiog a gyhoeddodd 8 o gyfrolau unigol ac fe gyfrannodd o at nifer o gyfrolau eraill hefyd. Mi gyhoeddodd o'i gyfrol gyntaf pan oedd o'n 5 oed, a'r gyfrol honno, Soneda Bore Sadwrn, yn un o gyfrolau cyfres beirdd answyddogol y Lolfa. Yn 1997, enillodd ei gyfrol Dan Dylanwad, Wobr Llyfr y Flwyddyn, a chafodd Be Di Blwyddyn Rhwng Ffrindiau i 5 gyfrol o i rhoi ar restr fer Llyfr y Flwyddyn yn 2004. Yn ogystal â bod yn fardd, roedd o hefyd yn golofnydd i'r Cylchgrawn Barddas am dros 2 blynedd ar 10, yn golofnydd yng Nghylchgrawn Barn ac yn cyfrannu ysgrifau i Taliesin a Poetry Wales yn gyson. Bu farw Iwan ym mis Mai 2010 yn 52 oed, ac yn dilyn ei farwolaeth, fe aeth nifer o feirdd oedd yn gyfeillio'n agos iddo ar daith farddol cof amdano. A chynnyrch y daith honno sydd yn y gyfrol deyrnged Iwan ar daith, teitl addas i rywun oedd mor hoff o siwrna. Mae siwrna Iwan ei hun fel bardd yn cychwyn yn gynnar iawn, yn ystod ei gyfnod o yn Ysgol Friars Bangor, pan oedd o'n cyhoeddi cerddi yng nghylchgrawn yr ysgol y Dominican.
Mi athon ni flaen i fod yn fyfyriwr yn Aberystwyth, ac yn Aberystwyth yn newidiodd Iwan Llwyd Williams yn Iwan Llwyd Williams. Yn ystod y cyfnod yma yn Aber, mi ddaeth i gael ei ystyried yn dipyn o fardd gan i gyd fyfyrwyr. Iwan Bangor oedd yn cael ei alw bryd hynny, neu Iw Bang. Mi enillodd o gadar Eisteddfod Ryngolegol yn 1979 ac yn 1980 pan oedd o yn ei drydedd flwyddyn a'r flwyddyn ganlynol pan oedd o yn fyfyriwr ymchwil. Ac mi enillodd o gadair yr Erydd yn 1980 hefyd. Ond drodd o hefyd yn sgwennu cerddi dychanol, yn sôn am rwystredigaetha a phrofiadau'r myfyrwyr Cymraeg yn Aberystwyth, ac yn eu cyhoeddi nhw yn haflen newyddion yr Utsgorn. Yn wir, mi alwyd o un tro gan olygydd yr Utsgorn yn Iwan Brydydd Hir Bangor. Prawf arall fod Iwan wedi hawlio ei statws fel bardd ymhlith y myfyrwyr, oedd iddo allu dynodi I.B. Cwta mwyn hawlio perchnogaeth ar englynion yn yr Utsgorn. Neu mewn un achos, drwy sgwennu ennill y cywyddwyr gynt, ond yn Saesneg, you bang I can't, fel y gwelwch chi ar y sgrin. Mae yna bwt yn yr Utsgorn hefyd yn ei longyfarch o ar ennill cadar Eisteddfod yr Urdd, dan y pennawd Llwyddiant arall i Iw Bang, lle mae'r golygydd yn deud fel hyn. Mae prifardd yr Eisteddfod Ryngolegol wedi ychwanegu cadair arall at ei gasgliad. Fel mae'r rhan fwyaf yn gwybod erbyn hyn, mae Iwan, sy'n fyfyriwr ymchwil, wedi ennill cadair Eisteddfod yr Urdd ym Mro Colwyn. Roedd 19 o geisiadau ar gyfer y gadair, ond ddim yn cynnwys gelyn barddol Iwan, P. Lynch o Garog. Dyma'r drydedd gadair i Iwan ennill y flwyddyn yma, ond mae o'n gobeithio na fydd myfyrwyr Bangor yn dwyn y gadair yma. Mae'n swnio fel dipyn o stori. Mi ath Iwan ymlaen i ennill y goron yn Steddfod Môn yn 1982 hefyd. Mae'r prydesta a'r cerddi buddigol yma i gyd yn rhai alegoriol, gweddol ramantaidd mewn midr ac odl. Ond mae'r themâu yn rhai dwys, lle mae o'n adlewyrchu'r cyfnod tywyll oedd yng Nghymru ar y pryd. Roedd y Cymru wedi cael referendwm dros datganoli ar dydd Gwyl Dewi 1979 wrth gwrs, wedi cael pleidleisio am gyfle i dorri'n rhydd ryw chydig oddi wrth Lloegr, ac roedd Iwan yn frwd iawn o blaid datganoli. Ond gwrthod y cynnig nath y Cymru, a dim ond 20% a bleidleisiodd o blaid cynulliad i Gymru. Fel gallwch chi ddychmygu, roedd hynny yn brifo i'r byw i rei fel Iwan, ac yng nghanol y cyfnod tywyll anobeithiol a digalon hwnnw, y prifiodd Iwan fel bardd. Yn fuan ar ôl y referendwm, daeth Margaret Thatcher yn brif weinidog, a daeth hynny am mwy o ganlyniadau ofnadwy i Gymru. Chwalfa economaidd, caer pella glo, a gadael y Cymru'n teimlo i bod nhw'n cael eu llywodraethu gan bobl oedd yn dallt dim ar anghenion y wlad. Ynghlwm â hyn i gyd, roedd yna broblem arall yn corddi Iwan a'i gyfoedion, sef sefyllfa'r diwylliant Cymraeg a Chymreig. Bod y wlad wedi throi ar ei phen, roedd rhai o'r to hun ddim fel petai nhw'n ymateb o gwbl, yn tueddu sticio at yr un hen draddodiadau a'r un hen ddelweddau o gefn gwlad ac o gapel. Mi gafodd y duedd hon i galw gan William Owen Roberts ac gan Iwan yn fyth cenedlaetholdeb Cristnogol gwledig. Roedd y traddodiadau hyn yn amherthnasol i'r to ifanc, i rei fel Iwan oedd wedi ei deffro a'i dadrithio gan bleidlais 79. Wrth sôn am ymateb y to ifanc i'r bleidlais, dywedodd Iwan fel hyn. Roedd dwy ffordd o ymateb i chwalfa 1979. Fe wnaeth rhai droi at chwalfa cefn gwlad Cymru, y tai ha. Fe wnaeth carfan arall droi at greadigrwydd. Os nad oedd Cymru Gymraeg yn bodoli bellach, yna rhaid ceisio ei chreu o'r newydd. Gwnaed hynny drwy sefydlu cwmnïau theatr, gwelwyd mwy o fandiau roc Cymraeg, a daeth cyfres beirdd answyddogol y Lolfa i lenwi'r bwlch o ran barddoniaeth. Ychwanegodd Iwan yn ddiweddarach. Mae'n eironig efallai wrth edrych yn ôl ar ddechrau'r 80au,
Mae'r hyn a wnaeth yr actorion a'r awduron, y cyfarwyddwyr a'r technegwyr a sefydlodd y cwmnïau newydd, oedd yr union beth yr oedd Thatcher yn ei hannog i wneud, sef mentro. Ond ar y pryd, doedd dim dewis. Gan nad oedd Cymru am gael ei diffinio'n sefydliadol, rhaid oedd ei diffinio yn greadigol. Ac roedd Iwan yn un o'r rhai creadigol a thati yn fwriadol i gyfrannu at y diwylliant Cymraeg newydd, ac a thati i geisio diffinio Cymru o'r newydd. Erbyn cyhoeddi cyfrol gyntaf Iwan, sonedau Bore Sadwrn, roedd ieithwedd a phynciau i gerddi yn adlewyrchu'r newid oedd ar droed. Ac roedd o wedi cael gwared a phob owns o'r amantiaeth i gerddi coleg. Nid cyfrol o sonedau ydy sonedau Bore Sadwrn gyda llaw, cerddi rhydd ydy rhan fwyaf o gerddi'r gyfrol, ar wahân i un englyn, i brofi fod o'n gallu o bosib. Mae cysgod canlyniad y referendwm yn drwm ar y gyfrol, ac mae Iwan yn sylwi ar y mewnfudwyr di-Gymraeg sy'n dod i foddi'r cymunedau Cymreig. Pwnc gafodd sylw mewn cerddi diweddarach hefyd. Ond mae yn sonedau Bore Sadwrn gerddi hefyd sy'n dal rhywfaint o ysbryd gwrthryfelgar y to ifanc, efo'r sôn am gyffuriau, am ryw ac am fynd i'r carchar dros yr iaith. Erbyn cyhoeddi i ail gyfrol, dan anesthetig, mae fynegiant o wneud fetach eto, a'i gerddion fwy cynnil. Dyna un o'r nodweddion sy'n gwneud Iwan yn fardd cystal, cynnildeb i gerddio, a'r amwysedd sydd ynddyn nhw weithiau. Ond wrth ddarllen corff i waith o i gyd, mi welwch chi fod na heina o ystyr yn datblygu, fod rhai cerddi yn cyfoethogi ein dealltwriaeth ni o gerddi eraill. Mae'r gyfrol dan anesthetig yn dal argraff Iwan o'r 80au. Mae'n gymysgedd o siom a dadrys yn sgil canlyniad y referendwm, rhwystredigaeth ynghylch sefyllfa'r Gymraeg a'i diwylliant, a rhyw ysfa i symud ymlaen. Mae o'n sôn am ddiweithdra, am ryfel a gwleidyddiaeth di-dostyr y cyfnod, ond mae o hefyd yn sgwennu am John Lennon, am ddinasoedd Ewropeaidd, ac am frwydro yn erbyn henaint ac allor un donog bywyd 9-5. Mae ganddo gerdd yn y gyfrol i Richard Burton neu Richard Jenkins a defnyddio'i enw iawn o, sef teitl y gerdd, lle mae o'n disgrifio angladd lliwgar yr actor. Mae o'n sôn am y draig goch oedd ar ei arch o, am y siwt goch a wisgai i gael ei gladdu, ac am sosban fach yn atseinio. Ac mae o'n awchu am i'r Cymru gael peth o'r hyfdra a'r bywiogrwydd hwnnw. Ond nid dyna'r modd yr awn ni'r Cymru i'n claddu, medda fo, cyn mynd ymlaen i ddisgrifio tranc tawel diflas y wlad. Tros y môr yn barelog, cwyd emynau nad oes iddynt mwyach, ond adlais, o'r nwyd a'r angerdd a fu. O na chaim eiliad o'i hyfdra yntau, defnyn o'r ddiod a'i sbardunodd i chwerthin o'i hochor hi'n wyneb angau, a ffontio ag enfys y dyfroedd dion. Dios gyn Llwyd a chodi'n lleisiau, a morio'r gytsgan cyn tawelyn llwyr. Gwrthod y mollwng a diffod y golau, ond rhegi a rhuo rhag ildio i'r gwell. Efallai bod rhai ohonoch chi'n cofio clywed llais Richard Burton yn darllen Do Not Go Gentle into That Good Night, Dylan Thomas. Ac mai cyfeirio at y gerdd honno mae'r llinella ola yn fan hyn, mae'r rhegi a rhuo rhag ildio i ddifodiant yn thema sy'n codi dro ar ôl tro gan Iwan. Mae o am i'r Cymru ddeffro o drwmgwsg yr anesthetig, neu o leia roi un cynnig go dda arni cyn i bod hi'n rhy hwyr. Mi gawn ni drosiad tebyg mewn cerdd o'r enw Cactus yn y gyfrol Dan fy Ngwynt, lle mae o'n deud, o na fain afradu ei ynni, dafnau a gasglodd mor gydwybodol, ei ffrwydro'n gawod o flodau a darfod. Y cerddi amlyca sy'n delio hefo'r holl emosiynau a deimlwyd yn sgil methiant y referendwm ydy cerddi'r casgliad gwreichion. Dyma'r cerddi a enillodd y goron i Iwan efo nhw yn Steddfod Genedlaethol Cwm Rhymni yn 1990.
Myrddin ap Dafydd enillodd y gadar y flwyddyn honno, ac yn rhyfedd iawn dewisodd y ddau fardd drafod pynciau tebyg, sef gobaith am ddyfodol i Gymru, a defnyddiodd y ddau enedigaeth plentyn fel symbol o'r gobaith hwnnw. Hefyd, drwy gyd-digwyddiad, enw'r plentyn yng ngherddi Iwan ydy Rhys, a ffug enw Myrddin ap Dafydd oedd Rhys Bach. Casgliad o dair cerdd ar 10 ydy Gwreichion, lle mae prolog ac epilog ar ddechrau a diwedd y casgliad, ac yna 1 ar 10 o olygfeydd yn y canol. Disgrifiodd Iwan y cerddi fel snapshots o wahanol adegau yn ystod yr 80au, ac ynddyn nhw cawn ein tywys drwy'r degawd fesul blwyddyn, yn cychwyn ym mis Mawrth 1979 ac yn gorffen adeg Calan 1989. Merch sy'n llefaru yn y cerddi, a dilyn ei llwybr hi a wnawni wrth iddi hi genhedlu ei mab Rhys, a'i fagu mewn gwlad ansicr lle nad oes hunaniaeth bendant i'w trosglwyddo iddo. Ond wrth i'r ferch fynd yn ei blaen drwy'r degawd yn chwilio am ystyr ac am angor yng nghanol y cyfnod tywyll ag anodd, mae hi'n sylweddoli'n raddol mae'r pethau bach, y gwreichion chwerthin, y sgyrsia bob dydd a'r cyffyrddiadau ysgafn sy'n cyfri yn y pen draw. Dyna sut mae dygymod a'r cyfnod. Mae hi'n cyfadda wrth ei mab ei bod wedi ystyried ei ersylu i ddechrau, ond wrth ddewis peidio â gwneud hynny, mi adawodd hi genhedlaeth newydd gael ei magu a'i meithrin mewn gwlad newydd hyderus sydd wedi goroesi gweitha referendwm 79 a'r blynyddoedd dilynol. Mae cerddi Gwreichion yn dangos y Cymru yn dod allan o dwnel tywyll yr 80au, yr ochr arall yn ysgafnach ac yn fwy hyderus, wedi dod o hyd i ryw hunaniaeth newydd o'r diwedd. Bod y cerddi'n cofnodi cyfnod anodd yn hanes Cymru, cyfnod o dlodi ac o ddygymod a newid, casgliad sy'n amlygu gobaith ac ailenedigaeth ydy Gwreichion. Mewn ffordd, maen nhw'n gerddi sy'n edrych ymlaen tuag at referendwm 1997. Mae nhw'n gerddi sydd angen ei darllen fwy nag unwaith i'w gwerthfawrogi a chanfod y gyfeiriadaeth gyfoethog sydd ynddyn nhw. Ond hyd yn oed ar y darlleniad cyntaf, maen nhw'n gerddi hynod o dlws. Yn ogystal â'r gyfeiriadaeth gyfoethog at lenyddiaeth Gymraeg yn y cerddi, maen nhw'n pwyso ar chwedloniaeth yr Aborigine ynghylch creu'r byd. Yn ôl y chwedl, canu'r byd i fodolaeth a wnaeth hynafiaid yr Aborigines, a dyna mae Iwan yn ei wneud yn Gwreichion. Canu Cymru newydd i fodolaeth, creu chwedl newydd i'r Cymru bwyso arni. Mae casgliad Gwreichion yn dechrau hefo golygfa 1 mewn angladd ffermwr y Môn, a'r Gymru amaethyddol wledig yn llythrennol yn cael ei rhoi yn y bedd. Fel y syniad o'r Gymru wledig, mae crefydd angydffurfiol hefyd yn amerthnasol i'r genhedlaeth sy'n dod i oed yn yr 80au, ac caiff geiriau'r gweinidog i sgipo ymaith gan y gwynt a'r glaw. Bym mewn angladd ddoe, mewn mynwent wyntog y Môn, ac glaw Werddon yn cipio gweddiau o enau'r gweinidog. Fel yn y gerdd am angladd Richard Burton ar emynau'n adlais gwag dros y môr ymbarelog o bobl, os cofiwch chi, y gwylanod sy'n hwylio'r môr ymbarelog ar grib y gwynt fel y gwnaethant ganwaith wrth ganlyn arad y ffarmwr ar y ffridd, y ffarmwr yn y pridd. Dyma i chi enghraifft berffaith o gerddi yn cyfoethogi i gilydd. Mae'r person cyntaf yn golygfa 1, y ferch, yn dyst i'r angladd, fel y gymai'r ynyswyr gwargrwm. Ond mae yna wahaniaeth rhwng y ferch a'r ynyswyr. Tra bo'r bobl eraill yn y gerdd yn galaru ac yn gwylio'i diwylliant yn diflannu heb geisio brwydro'n erbyn y peth, yn dystio'n distaw i siwrne olaf arall ac yn noethi ei pennau i'r gwynt. Mae'r ferch yn edrych tua'r dyfodol. Mae hi'n cenhedlu mab yn y fynwent, rhwng y bloda a'r bedd, ar y ffin rhwng byw a marw, rhwng darfod a pharhad. Yno feth genhedlwyd, yn ochenaid rhwng y blodau a'r bedd, ac ymhen 9 mis dy enni'n gryf yn yr oed oedd arnat,
a chennais dy enw Rhys. Mae'r llinell ola yn y gerdd, a chennais dy enw Rhys, yn mynd â ni nôl at fytholeg yr Aborigine. Canu'r byd i fodolaeth nath yr Aborigines yn ôl y chwedl, a dyma'r ferch yn canu enw Rhys, yn datgan bodolaeth i mab, yn rhoi enw arno fo, ac felly yn cyhoeddi ei greu. Mewn ystyr ehangach, mae'n cynnig dyfodol i Gymru. Mae hynny'n cael ei ddeud eto yng nghlôr casgliad, lle mae'r epilog yn gorffan efo darlun o rhywbeth sydd ar farw. Dydan ni ddim yn cael gwybod be yn union, ond mae o'n golchi i'r lan, ac mae ar fi'n cael ei gladdu dan y greuan a chael ei sgipo yn ôl i'r môr. Ond cyn llifo'n un ar elfennau, cleisiodd y glasddydd a blwydd, ac enfys rhwng y dyfroedd a darfod, datganodd dy genhedlu a'r goedd. Felly wrth farw, mae yna rhywbeth newydd wedi cael ei eni. Ac mae yna adlais eto yn does o'r gerdd i Richard Burton efo'r sôn am yr enfys dros y dyfroedd. Roedd gwreichion yn rhyw fath o dro yng ngyrfa farddol Iwan. Erbyn 1990, roedd o wedi cael gwarad â holl negyddiaeth yr 80au. Wedi deud popeth oedd o am ei ddeud ynghylch y sefyllfa, ac am symud ymlaen a mwynhau'r Gymru newydd oedd wedi dechrau ffurfio erbyn hynny. Teithiodd i America i chwilio am delweddau a dylanwadau newydd, a chyhoeddi'r gyfrol Dan Dylanwad, sy'n gasgliad o gerddi ei deithiau i America, i Ganada ac o amgylch Cymru. Dechreuodd weld Cymru mewn cyd-destun rhyngwladol yn hytrach na mewn cyd-destun Prydeinig, ac mae o'n sôn mwy am fynd a dod pobl gyffredin. Mi ddwedodd Lleon Jones unwaith, mae dyn pobl ydy hwn, ac nid dyn rhai pobl. Ac mae hynny i'w weld wrth i Iwan sgwennu am Genod y Til mewn archfarchnad, am ddau fachgen yn llnau sgidia yn Ecuador, am hen ddyn Memphis yn dawnsio ngwres y prynhawn, ac am yr hogan ddel yn hy tatŵs tu ôl i'r bar yn canu'r blues, yn yr Orange Bear Bar yn Efrog Newydd. Nid canu am dirluniau hardd heb eu cyffwrdd fyddai o'n ei wneud chwaith, ond sôn am dir wedi ei weithio a'i droedio gan bobl. Diffaith pob tirlun lle na cheir olion, hen ddiwydiant a hen freuddwydion, medda fo mewn cerdd o'r enw Olion. Dyma droi felly at Iwan y Bardd Taith. Cofleidiodd Iwan holl ddiwylliant America, gwlad Bob Dylan a Bruce Springsteen, Elvis a JFK. Roedd o'n gwirioni ar y lonydd llydan, y freuddwyd Americanaidd, y syniad o Eldorado, y Route 66 a'r diners ar ochr y ffordd, ac yn sôn am y freeways, yr interstates ac wrth gwrs y blues yn ei gerddi. Ond roedd o hefyd yn uniaethu hefo diwylliant brodorol America ac yn cydymdeimlo efo'r llwythau lleiafrifol. I fod o dod ar draws yr holl delweddau a'r diwylliannau newydd yma, roedd o'n dal i gario i ddiwylliant Cymraeg ar ei gefn o hyd, fel mi o'n i wneud yn y gerdd wrth wrando Bob Dylan y Maes Awyr Manceinion, ac yn Harley Davidson, lle mae'n cymharu gweithwyr y ffatri motorbeics i'r Cymru fy'n codi castell Cynarfon i Edward y Cyntaf. Y ddau ddosbarth gweithiol yn llafurio mwyn cynhyrchu breuddwyd y dosbarth uwch. Roedd Iwan yn enwog am ei hoffter o'r lôn ac o deithio. Dyna ei thema fawr o, boed hi'n daith lythrennol neu'n daith drwy amser neu gyfnod fel sydd yn gwreichion neu yn y gyfrol Be 'Di Blwyddyn Rhwng Ffrindiau. Roedd y syniad o fod yn dieithryn mewn lle anghyfarwydd yn apelio, y wefr o fod yn nabod neb fel sy'n y gerdd Far Rockaway. Ac roedd crwydro gan wybod fod cenedlaethau wedi troedio'r un tir ag o, yn ychwanegu ryw sglein at brofiad Iwan ei hun o deithio. Yn hynny o beth, nid Iwan oedd y bardd cyntaf o Gymru fynd draw i America, wrth gwrs. Roedd T.H. Parry Williams wedi sgwennu cerddi taith am ei profiadau ynta o'r cyfandir hwnnw yn dechrau'r 20fed ganrif. Ac roedd Iwan wrth i fod yn gwybod i fod o'n dilyn cama un o'i hoff feirdd. Mi soniodd o unwaith fod yna ddau reswm pam i fod o eisiau ymweld â Santa Fe.
Yn gyntaf, achos fod y lle wedi swyno Parry Williams, mae T.H. Parry Williams yn sôn am yr enwau persain ar fan a lle rwy'n wylo gan enw Santa Fe. Yr ail reswm gan Iwan i fynd yno, oedd mwyn profi cywirdeb llinell o gan gen Neil Young, Albuquerque. Well, they say that Santa Fe is less than 90 miles away. A do, mi ath Iwan ati i fesur hyd y lôn, ac oedd, mi oedd hi'n tua 90 milltir o Albuquerque, mae'n debyg. Mae'r cyfuniad yma o ddylanwadau cyferbyniol yn gwbl nodweddiadol o Iwan. Dyna lle roedd o'n hoffi bod, ar y ffin rhwng dau draddodiad neu dau diwylliant, ac roedd o'n gallu creu rhywbeth newydd o fod yn sgwennu o'r fan honno. Roedd teithio yn mynd law yn llaw a bod yn fardd yn meddwl Iwan, ac mae hynny i'w weld mewn cerdd o'r enw Bardd. Mae'n cerdded y llwybrau a'i canu'n rhwydwaith o fan i fan. Mae'n ceisio mapio'r anghyfanedd, hyd yn oed yno daw'r llwybrau o hyd i'r wyneb, yn haen ar haen, fel y rhai o'i flaen daw eraill ar ei ôl. Yn ei dro a'i ffynta'n un a'i lwybr, a chanu ei gan a chanu gwlad a phob cam. Mi sgwennwyd y gerdd hon ym mis Medi 1990, yn fuan ar ôl i Iwan ennill y goron, ac mae'r syniad yma o ganu gwlad i fodolaeth i'w gweld yma hefyd. Efallai bod rhai ohonoch chi'n dal i bendroni o lle mae'r llinell rydw i'n ei dyfynnu yn heitl y darlith yma'n dod. Nid yw diwedd y daith, ond ei dechrau. Mae hi'n dod o gerdd o'r enw y daith. Un o gerddi prin Iwan am referendwm 1997. Syndod efallai a gyntaf wedi sgwennu mor helaeth am referendwm 79, ond ag eto, erbyn 1997, roedd y Gymru newydd wedi dechrau cael ei hail ddiffinio, yn ddiwylliannol a chreadigol o leia. Roedd Iwan wedi hen symud ymlaen, ac efallai nad oedd canlyniad referendwm 97 yn ddim ond cadarnhad sefydliadol o'r Gymru fwy hyderus oedd rhai fel Iwan wedi bod yn rhan o'i chreu. A doedd y canlyniad ddim yn rhyw atalnod llawn chwaith, gan mai dynodi dechrau pethau roedd o, bod yna rhyw ryddhad tawel hefyd. Mae'r gerdd yn dechrau fel hyn. Nid yw diwedd y daith ond ei dechrau, a'r lôn yn galonnau'n dal i guro, a'r hen ddadleuon yn tanio sgwrs sy'n cnesu lleisiau ar bnawn oer, a stêm ar y stryd. Mae o wedyn yn disgrifio'r 49.7% a bleidleisiodd yn erbyn datganoli. Doedd rhai o'r lleill ddim am fentro, doedd y mapiau ddim digon da, y lonydd yn llychlyd a garw, ac arwyddion diarth yn arwain tu hwnt i'r allt. Wedyn, mae o'n mynd ymlaen i sôn am weddill y Cymru a bleidleisiodd o blaid y cynulliad, ac yn fwy penodol am y Cymru a brofodd chwerder canlyniad y referendwm blaenorol, ac a deithiodd drwy ddiffeithwch a draen yr 80au mwyn cyrraedd fan hyn. Ond fe ddaeth rhai ohonom o le pell, lle tywyll ar goliadau'n pylu, trwy groen ein danedd fe deithom ni oddi yno'n gyfan, fel bwganod brain. Ac efallai ein bod ni wedi newid. Mae ôl llwch y daith ar ein dillad. Mae'r sgwrs yn wahanol, yn llawn chwerthin annisgwyl a siarad plaen. Achos ni fuon ni yma o'r blaen, ac mae hynny yn ddoi hun yn destun llawenydd. Medrwn gychwyn o'r fan hyn. Mae na ffordd ymlaen. Allai ddim sôn am thema'r daith yng ngwaith Iwan heb gyfeirio at un o'n hoff gerddi i gynna fo. Gerdd o enw Taith Adre, sydd dwi'n meddwl yn cyfleu teimlad penodol iawn, anodd iawn i'w fynegu. Y teimlad yna o fod bron adra, sy'n wahanol i gyrraedd adra. Gweld yr enwa lleoedd cyfarwydd ar arwyddion, a'r rheini yn arwyddion solat eich bod chi bron yna. Fel hogan o fôn sy'n bellach yn byw yng Nghaerdydd, mae'r llinella ola yn y gerdd yma yn sicr yn taro deuddeg. Pen y gogarth fel esgid o'r gwagle, ac Ynys Môn fel goleudyn y gwell. Ac ymhen pella'r fennau yn rhywle mae'r enwau fel bwledi o dryll, yn agor clwyfau yn fy nghalon ni.
ac eto'n llawn o esmwythad y llu. Mae yna sawl agwedd arall ar waith Iwan y gallwn ni sôn amdano fo. Y ffordd ati i boblogi barddoniaeth a chyfuno barddoniaeth a chyfryngau creadigol eraill, y teithiau barddol niferus y bu o'n rhan mor greiddiol ohonyn nhw, y rhaglenni teledu lle roedd o'n darllen i gerddi o'i deithiau i America, a'i eiriau caneuon o wrth gwrs. Ond bydda hynny yn golygu eich cadw chi am oriau eto. Roedd barddoniaeth yn fwy na diddordeb gen Iwan. Roedd o'n ffordd o fyw, fel ag yr oedd o i'r cywyddwyr gynt. Roedd ganddo ymwybyddiaeth ddofn o'r traddodiad roedd o'n perthyn iddo, ac roedd o'n gwybod sut i ail drosi'r traddodiad hwnnw, a'i wneud o'n berthnasol heddiw. Ydy mae cerddi Iwan yn sôn am symud ymlaen yn barhaus, yn defnyddio delweddau newydd, mynegiant newydd, cyfeiriadaeth newydd, ond ar yr un pryd, mae cyfoes yr hen draddodiad yn ddwfn yn ei gerddi o. Mae ôl teithiau'r beirdd gynt yn ei deithiau fo, ac mae'r swyn oedd yn perthyn i farddoniaeth estalwm yn sicr yn bresennol ym marddoniaeth Iwan. Diolch. Diolch o galon i ti, Manon. Oedd hwnna'n gyflwyniad gwerthfawr iawn i fi. Beth bynnag, a dwi'n siŵr i llwyth sydd yn gwylio heddiw yma. Cofiwch fod modd i chi holi cwestiwn i Manon. Mae genna i gwestiwn bach i ti, os ti ddim yn meindio, Manon. Ond cyn i fi holi, cofiwch, os welwch chi, os ydych chi ar y Zoom, cofiwch fod modd i chi ddefnyddio y blwch bach Q ac A. Please gofynnwch, bydda Manon yn falch iawn o glywed gennych chi. Manon, oeddet ti'n sôn reit ar y dechrau bod ti erioed wedi cwrdd Iwan Llwyd, lle. A dwi'n ffeindio hynna'n ddiddorol. Yn ystyr, hynny di pam nes ti ddewis astudio i waith o, be nath ddenu ti at i farddoniaeth o'n y lle cynta, a be nath sbarduno yr astudiaeth, lle? Ie, mae'n gwestiwn da. Pan mae rhywun yn mynd ati i ddewis pwnc i astudio doethuriaeth arno fo, yn aml iawn mae rhywun yn dibynnu yn reit drwm ar ei cyfarwyddwr i ddeud os nhw lle mae yna fylcha, lle pethau sydd heb gael ei astudio o blaen hefyd, neu rhyw astudiaeth banwl iawn ohonyn nhw o blaen. Felly o'n i'n lwcus iawn i gael Huw Meirion Edwards yn gyfarwyddwr ar ym PhD fi. A felly mi awgrymodd o byddwn ni yn mwynhau astudio gwaith Iwan Llwyd, ac wrth gwrs o'n i wedi cael blas arno fo yn yr ysgol, yn gwneud fy ngradd yn Aberystwyth hefyd, ac mi nes i yn MPhil ar barddoniaeth rhyfel, barddoniaeth diweddar yn ymdrin ar rhyfel, felly mi oedd na dipyn o waith Iwan yn cael ei drafod yn fanno hefyd. Felly o'n i yn eitha cyfarwydd efo gwaith Iwan, ac wedyn unwaith nes i fynd ati wrth gwrs i ddarllen i gyfrolaf o glawr i glawr, ac mewn rhes un ar ôl y llall, sydd yn beth eitha gwerthfawr i wneud, dwi'n meddwl. Mae rhywun yn gallu edrych troi at gyfrolau Iwan ac agor unrhyw dudalen a mwynhau y gerdd sydd yno, ond mae yna rhywbeth arbennig iawn mewn darllen gwaith Iwan i gyd ar ei hyd. Mae rhywun, fel o'n i'n sôn amdano fo, yn gweld y gyfeiriadaeth yma at gerddi eraill, at gerddi blaenorol, ac mae'n cyfoethogi y profiad yna gymaint. Felly, unwaith eisiau ati i ddarllen mwy o'i farddoniaeth o glawr i glawr, do'na ddim amheuaeth mod i yn mynd i wneud yn oesuriaeth yn astudiaeth o'i waith o, ac mi oedd yna gymaint o ysgrifa diddorol yng nghylchgrawn barddas, a cylchgrawn barn, mi fydd o'n cyfrannu ysgrifau i'r golofn bwyd a gwin am flynyddoedd. Felly, ac wrth gwrs, pan oedd o'n trafod bwyd a gwin, doedd o ddim just yn trafod bwyd a gwin, mi oedd yna ryw elfen o farddoniaeth neu o'r syniad yma o grwydro yn dod i mewn iddi o hyd. Felly, oedd o'n profiad arbennig iawn cael treulio 3 blynedd a hanner yng nghwmni farddoniaeth o beth bynnag. Ac ia, fel o'n i'n deud ar y dechrau, a dwi'n siŵr y bysa cyfeillion iddo fo yn ynghywiro fi, wrth gwrs,
ond dwi'n teimlo bod yr holl ddeunydd yma sydd gennym ni, gan Iwan, bod o'n agor y drws yn reit lydan ar ei gymeriad o, felly. Diolch i ti, Manon. Mae yna rhywun wedi anfon neges yn fan hyn. Yn fi enw yn anffodus, os da chi eisiau rhoi eich enw, mae croeso i chi wneud hynny. Y cwestiwn i ti, Manon, ynddo, yng nghyd-destun Gwyl Gerallt, sut bydde ti'n dehongli agwedd Iwan at y gynghanedd? Mae'n cael ei adnabod fel bardd rhydd yn bennaf, ac eto roedd o wedi trwytho ei hun yn y gynghanedd. Dyna'r cwestiwn sydd wedi dod. Cwestiwn da. Oedd o'n sicr yn gallu cynganeddu, oedd o'n gynganeddwr medrus, ac yn rhan o dîm talwrn hefyd wrth gwrs, ac yn cymryd rhan yn yr ymryson yn y Steddfod, ac yn englyna yn fanno felly. Dwi'n meddwl falla ar gychwyn i'r yrfa fo, bydda y syniad yma o farddoniaeth caeth wedi bod yn rhywbeth bydda fo'n fwriadol wedi i osgoi, achos bod hynny ynghlwm ar syniad traddodiadol yma, a falle be fydda beirdd gwlad wedi bod yn ei wneud. Felly dwi'n meddwl yn sicr bydda fo wedi osgoi gwneud hynny hun. Mi o'na un englyn, fel ddudais i yn y gyfrol gyntaf, sonedau Bore Sadwrn yna. A dwi'n mynd ama mai jyst i brofi bod o'n gallu gwneud falle oedd hynny, ond cerddi rhydd ydi gweddill y cerddi, yn enwedig ar dechrau i yrfa farddol o felly. Ond swn i ddim yn deud i fod o yn gwrthwynebu neu yn erbyn defnyddio'r cynghanedd chwaith, achos mi oedd o'n amlwg mor hoff o waith y cywyddwyr. Diolch. Swn i'n licio gwybod ynde, Manon, cwestiwn bach hawdd ofnadwy gen i, ynde. Be ydy dy hoff, falle bod o ddim yn gwestiwn hawdd, ond be ydy ni, oes gen ti hoff gerdd gan Iwan Llwyd? Neu falle hoff gyfnod, hynny di casgliad o gerddi o'i gyfnod o, neu ti'n bod? Pan o'n i'n dechrau ar y PhD, o'n i wedi clywed gymaint o bobl yn deud bod nhw'n laru ar eu PhD ac bod ymhen 3 blynedd bod nhw yn mynd i gysau y pwnc. Felly, o'n i'n poeni mod i'n mynd i fod yn yr un fath. So nes i dechrau rhestr o'n hoff gerddi fi gan Iwan i fod yn troi atyn nhw. Os o'n i yn teimlo'n fed up rhyw ddiwrnod, y bys o'n i'n troi nôl at y rhestr yma a darllen y cerddi hynny a meddwl, dyma pam ydw i'n gwirioni ar ei waith o. Nes i rioed gorfod troi at y rhestr. Nes i fwynhau bob eiliad o y cyfnod yna. Ac oedd ei chwysfald yn dod i ben. Ond swn i'n deud bod y gerdd taith adre, nes i sôn amdano hi, yn un o'n hoff gerddi fi, yn rhannol achos bod o yn mod i'n gallu unieithu efo'r teimlad sydd yn y gerdd mor benodol. O gyrraedd adra a bod y sôn yna am fôn ac am y fennau a falle yn y gerdd. Ond fel arall, cerddi gwreichion dwi'n meddwl, maen nhw'n ysgubol pan mae rhywun yn mynd ati ddarllen y cerddi ac mae angen darllen nhw ochr yn ochr a beirniadaeth Alaw Llwyd. Mae honno yn beirniadaeth dda iawn sy'n rhoi lot o gyd-destun i'r cerddi. Ond eto, fel o'n i'n dweud, mae rhywun hefyd yn elwa lot o darllen gweddill i waith o mwyn dall gwreichion hefyd, dwi'n meddwl. Ond mae modd i gwerthfawrogi nhw hyd yn oed heb ddallt yr holl gyfeiriadaeth. Mae yna gyfeiriadaeth at waith ceiriog yn un o'r enghreifftiau nes i dangos o golygfa 1 yn fanna. Mae yna lot o ryw gyfeiriadaeth yma ag acw ynddyn nhw. Does dim rhaid i ffindio nhw i gyd mwyn mwynhau, ond o wneud, maen nhw mor gyfoethog ac maen nhw'n dal teimlad y cyfnod. Ac i rywun, fel fi, o'n i ddim yn gallu myngeni tan 1990,
felly nes i ddim byw drwy'r cyfnod yr 80au yna, ond i rywun fel fi, mae o'n brofiad difyr dal, achos fedrith rhywun ddarllen am yr hanes ac am be ddigwyddodd yn ystod y cyfnod yna, ond mae barddoniaeth ac yn enwedig gwreichion yn dal teimlad y cyfnod i'r dim, dwi'n meddwl. A mae rhywun yn gallu cael golwg reit dda o sut oedd y genhedlaeth yna'n teimlo ar y pryd. Ti di fy ysbrydoli yn sicr i fynd at silff lyfrau i fynd i chwilio am gerddi Iwan Llwyd. Diolch o galon i ti am roi dy amser i ni heddiw i Wyl Gerallt neu'r Llwyd Fest. Fel mae Tom Morris wedi bedyddio'r wyl eleni. Diolch yn fawr iawn i ti Manon ar ran barddas, ar ran pwyllgor barddas ac ar ran pawb sydd yn gwylio heddiw yma. Cyn i chi fynd, dwi eisiau tynnu'ch sylw chi at y ffaith bod gennym ni lansiad llyfr nesaf. Mae'r lansiad am 3 o'r gloch yn fyw hefo lansiad llyfr Dathlu'r Talwrn sydd ganddyn ni yn gyffrous iawn. Mae gennym ni Cerwyn Jones, sef Meirin y Talwrn. Mae gennym ni Dwynwen Morgan, oedd hi'n cynhyrchu'r gyfres am 19 mlynedd, cofiwch. Mae hi'n heiddi medal yn dydy yng nghanol yr holl ffeirdd yna. Mae gennym ni hefyd Llion Jones, oedd yn aelod, wedi dechrau cystadlu yn y gyfres ers y cychwyn cyntaf, ers y gyfres cyntaf un. 15 oed oedd o yn bryd hynny, a mi oedd dal wrthi yn cystadlu'n frwd bob blwyddyn. A hefyd mae gennym ni Marged Tudur yn dod i sgwrsio hefyd. Marged wedi dechrau yn weddol ddiweddar, ond mae hi wedi bod yn rhan o dîm buddigol yn barod. Felly mae'n mynd i fod yn chwip o ddigwyddiad, chwip o lansiad, dwi'n siŵr, a gobeithio eich gweld chi bryd hynny mewn rhyw 10 munud. Diolch eto i ti Manon, a welwn i chi am 3.